Lucy Powell dros y bel i Llansawel yn anelu tua'r canol. Pwy sy'n cyrraedd yna gyntaf? Oes na gyfle? O, Brooke Llywelyn i Llansawel. Cyfle euraidd fan'na mi ath i dros y traws. Cyfle da iawn i Llansawel fynd ar y blaen. Lowry Ridings yn y cefn, capten Llansawel at Jess Denscombe, lawr yr asgell dde. Hwna'n canfod tua Richardson. Megan Curl at Wits, Alison Wits yn troi'n dda yn y cwrt Cosby. Ac am arbediad campus gan Molly Arneson. Gwaith da gan Alison Wits, prif sgoriwr Llansawel yn troi'n dda ac yn cael yr ergyd. Ac mi oedd angen yr arbediad campus yna gan Molly Arneson. Os na gyfle i'r Barri wrth nosod, tackle dda gan Fleur Jenkins. Laura Mai Walkley, lawr yr asgell chwith. Walkley, mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n dal i fynd, os na gyfle am ergyd. A honna'n agos. Mae'n heibio'r postyn, gwaith da lawr y chwith gan Laura Mai Walkley. Ac unwaith eto, Llansawel yn dod yn agos i fynd ar y blaen yma ym Mharc Genner. Alice Broadley ar tafliad i Llansawel. Pwy sy'n cyrraedd yna gyntaf? Mae Walkley gafodd y bas. Ydy Alison Wits yn gallu gwneud rhywbeth yn y cwrt Cosby? Wits. Os na ormod o grysa melyn, mae'r bel dal yno i Wits. Os na gyfle i Wits. A honna yn y diwedd, ydy hi off y linell. Mi o'na beniad yn y diwedd yma. Oddi ar y llinell gan y Barri. Mi oedd hi'n fler yn y cefn. Alison Wits di cael mwy nag un cyfle. Ac yn y diwedd, mi oedd angen y cliriad yna oddi ar y linell. 2 funud o weddill. Gic gornel gan Powell tua'r canol. Os na gyfle i Lowry Ridings, hi gafodd gyffyrddiad arni, ond mae'n adlamu dros y traws. Da ni yn y 2 funud ola sydd wedi ychwanegu ar ddiwedd y 90 yma ym Mharc Genner, a mae'n parhau yn ddi-sgôr